Ok, momento de volver, así que, a ver, el camino, si no mal recuerdo, era por aquí, ¿verdad? Digo, si no mal recuerdo. A ver si aquí están mis cosas. Ok, ok. Otra vez me agarraron aquí desprevenido, pero aquí estamos, chicos, como les dije. ¿Cómo están, chicos? ¿Qué tal? ¿Cómo está Dios? ¿Cómo les va? ¿Cómo se encuentran? Espero que todo esté bien. Estamos aquí de nuevo en este mundo extraño, digamos. Como pueden ver, bueno, estoy mínimamente armado, cosas de cobre, aquí tengo una, bueno, digamos mini base donde guardo mis cosas y demás. Pero descubrí otras cosas, aparte de el lag que hubo en este mundo y todo lo demás raro. Encontré varias cosas, sobre todo en las cuevas. A ver, lo tengo aquí en un cofre aparte porque ya estuve probando cosas, estuve averiguando cosas y la verdad es que son cosas bastante interesantes. Ahora se los voy a mostrar, vamos a esperar a que se está haciendo de noche o quiero dormir, no voy a ser que bueno venga algún creeper y me reviente, como ya habrá pasado anteriormente. Pero bueno, a ver, dormimos. Ok, hora de mostrarles lo que he ido descubriendo. Todo está aquí. La verdad es que es bastante interesante, así que vamos a ver. A ver, como pueden ver aquí hay cosas que no son de Minecraft Vanilla, o sea, no son del Minecraft usual, que es hay muchos minerales raros, nuevos, incluso se puede craftear armadura con muchos de ellos y, como se dice, herramientas, y por lo que he probado son bastante buenas, o sea, en calidad sirven bastante, parecen ser minerales comunes, no tienen nada de malo. Pero quisiera ver si puedo llegar a ir al Nether, a ver si algo también cambió ahí, o sea, a ver si algo es diferente ahí. Voy a quitarme esta armadura y voy a ponerme la otra, que es mejor. Solo que no me confío mucho en usarla porque son cosas nuevas y bueno, a veces algo nuevo hay que tenerle miedo, no siempre puede ser bueno. Así que vamos a ponernos esto y esto. A ver, me veo medio raro, pero miren la protección, solo miren la protección. Vamos a quitar, digamos, a ver, vamos a ver qué tanta protección me da cada cosa. A ver. Con solo el casco tengo 3. Con las botas tengo 3 más, tengo 6. Con la pechera casi todo. Y con los pantalones, todo, o sea, toda esta armadura que tengo creo que puede ser mejor que una armadura de diamante. Y aquí tengo esta espada, este pico, esta hacha que el mineral creo que no son muy buenos, pero me sirve. Me gustaría ir a capas profundas y buscar obsidiana para poder ir al Nether y ver si las cosas allá son diferentes o, o no lo sé. Además hacer un pico de este mineral que creo que es mejor, no lo sé. Eh, un momento. Quiero ver una cosa. Podría hacérmelo de este mineral o de... Creo que lo voy a hacer de este mineral, creo que es mejor. A ver, para poder picar obsidiana. Aquí está el pico de zafiro. Lo voy a tener aquí, no lo quiero gastar. Y llevo varios sacos. ¿Por qué? Porque estos minerales me ocupan bastante el inventario. Entonces los vamos a necesitar. A ver, un momento, cargo... Ah, bueno, tengo carbón. Voy a hacer unas cuantas antorchas. Ay, pero no tengo agua. Tengo que hacer un balde y ir a buscar agua para pues, hacer la obsidiana. Así que a ver, ese es el balde, y vamos a llenarlo de agua.
agua. Y ahora sí vamos a las minas a buscar lava para hacer un portal al Nether y seguir averiguando qué es lo que está pasando en este mundo tan extraño. El problema del lag parece ser que se resolvió. La verdad me pareció bastante extraño que todo este mundo fuera tan... parecía como corrupto, digamos, de alguna manera. Pero bueno, parece ser que todo se arregló, que todo está bien. No sé por qué pasó eso. No lo sé, no le busquemos la lógica a eso. Por ahora concentrémonos en el objetivo actual, que como dije es buscar obsidiana para ir al Nether. Y también podríamos hacer una mesa de encantamientos porque tengo diamantes, he conseguido diamantes. Y a ver, ahí hay otro mineral. Hay muchos minerales, como les dije, ven. ¿Esto qué sería? Vamos a ver. Mithril, ok, es otro mineral nuevo. ¿Esto qué es? Es cherita bruta, ok. Ay, no tengo escudo, tengo que hacer un escudo. Sal, listo. Ok, ahora vamos a aplicarlo. Así que no es lo que estamos buscando, pero nos sirve. ¿Esto qué es? No veo, está muy oscuro. Alejandrita, ok. Me suena haber visto ese mineral antes. No sé en dónde, pero me suena. Que hay otro. Esto sí le pongo nitro. Que hay otro más. Hay demasiado. Demasiados minerales nuevos. No sé de dónde salen, pero no, bueno. Mucho oro, ¿no? Mucho. Me sirve. No me voy a quedar porque me sirve. Después vamos a hacer manzanas de oro para explorar el Nether y estar medianamente a salvo. A ver, hay que seguir buscando para encontrar la lava y conseguir obsidiana. Ok, aquí hay más camino. Uy, allá creo que hay lava. Hay otro mineral y otro más. ¿Qué es esto? Nada, y después lo chequeamos. Ahorita concentrémonos en lo importante. Cualquier cosa si se me llena el inventario, bueno, tengo los sacos propiamente. Aquí hay obsidiana, aquí hay redstone, hay obsidiana que digo lava. Vamos a picar un poco, no nos sirve mucho, pero es experiencia al menos, para después encantar cosas. A ver, ahora le voy a poner agua para empezar a hacer la obsidiana, así que pum. Ay Dios, quiero minar. Ahí va. Vamos a picar este redstone, es más experiencia. Nivel 13, ok. A ver, quiero probar si a ver con este pico puedo picar obsidiana. Si es así, estaría muy bien. A ver, veamos. Ok, sí puedo. Y con este pico, a ver. Sí, sí puedo. Voy a picarlo con este pico. Creo que tal vez lo pico más rápido. Así que, adiós. El lag como que no se ha solucionado del todo, no lo sé. Yo simplemente espero poder salir de aquí pronto. Hay otro mineral de Mithril, si no estoy mal. Vamos a picar un poco de obsidiana.
Aunque sé que como esto, aunque sé que como esto va a tardar, porque bueno, la obsidiana se monta muy lento, voy a pausar y nos vemos cuando tenga toda la obsidiana conseguida. Ok muchachos, volvimos. Como pueden ver, aquí tenemos la obsidiana, medio stack de obsidiana, piqué más o menos así para asegurar. Y tenemos un montón de minerales que bueno, habrá que cocinarlos, aunque este parece que no, pero bueno, cosas. Voy a aprovechar con los diamantes que tengo aquí y ahí un inventario. Y vamos a hacer una mesa de encantar. Un momento. Ah, no tengo cuero, no pasa nada. Pero debería empezar a plantar también esto, la caña de azúcar. A ver, por aquí. Necesito nomás 3 para hacer papel, así que a ver. Ahí. Fundir. No. A ver. Sí. ¿Cuántas tortugas? Cuando llegaron aquí. No sé. A ver. Hacemos papel. Hacemos este libro. Ahí está el libro. Hacemos un libro. Y por último, hacemos la mesa de encantamientos. Bien. La podemos dejar aquí mientras tanto. Y podría encantar un poco esta armadura, no sé, tal vez la pechera. Ahí necesito lapislázuli. A ver, voy a poner a cocinar estas cosas. No tengo carbón, me llevo. Como sea. Voy a ir dejando eso ahí. Vale, voy a guardar todo esto mientras tanto, ya que no puedo cocinar. Que iba a agarrar el lapislázuli. Vamos a encantar. A ver, no, creo que me voy a quitar toda la armadura, a ver si lo puedo encantar todas. A ver. De protección 1. Ok. Pantalones. Rompible. Protección 1. El casco. Señal al agua y rompible. Protección 1. Y las botas. Protección 1, protección 1, protección 1. Bueno. Esto también lo podemos encantar. Afilado 1, derribado 1, afilado. Pico. Irrompible 1, eficiencia 1. No, creo que me quedé sin. Sí, me quedé sin experiencia. Ok. A ver. Ya está. Voy a guardar esto. El cubo de agua no me va a servir. Esto también. No tengo pedernal. Necesito grava. Ok, ya tenemos el lingote de hierro. ¿Dónde podría haber grava? Grava, algo de grava, por favor, para conseguir pedernal. En el agua tal vez pueda haber. Aquí. Vamos a hablar un poco, al menos a uno, con este gran. Un pedernal buenísimo. Gracias. Agradezco. Ok, vamos. Crafteamos el mechero y hacemos el portal. A ver, no se craftea el mechero. Bien, y ahora vamos a hacer el portal. Por aquí. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1 y 2. Ok. Lo encendemos y tenemos
cosa del portal, listo. Voy a guardar la obsidiana, porque no la voy a usar más. Y un escudo, voy a hacerme un escudo. El hierro lo guardé. A ver. A ver, miren la cantidad de cosas, de armaduras que se pueden hacer, Dios mío. Escudo. No va a hacer falta. Bien. Estamos. Así que vámonos al Nether. Ok, estamos. Salud. Ok. Bioma regular, digamos, un bioma de basalto. Todo parece bastante normal por ahora. Ay, aquí vienen. Aquí vienen estos desgraciados a molestar. Ay, Dios, son muchos. Son muchos. Ay. Dios. Ay, son demasiados. Ay. Dios. Son tantos. Puede ser. Mueren, que molestos que son, Dios. No pueden ser tan molestos. Dios mío. Dios, me parten. Dios, sin miércoles. Dios mío. Dios, los odio. Son muy molestos. Mueran todos. Dios, váyanse ya. Ay, Dios, que el lag no se ha solucionado nada. Dios, listo. Voy a agarrar todo esto, la experiencia también. Comida necesito. Ok. Busquemos, a ver, las coordenadas del... Ay, no puede ser. Dios, a ver si lo puedo matar, Bien. Pólvora. Ok. Uy. Creo que va a estar complicado salir de aquí. Menos mal tenía un stack de piedra, como para ese puente o algo. Dios, me ponió en la cara. Muere. Ay, se explotó la bola. Oh, Dios. No me quiero caer. Ay. Por las dudas voy a poner esto como para marcar el camino, no perderme. Ay, Dios, odio estos biomas. Creo que no me persiguen. Ok, esta es muerte segura. Spawn de mierda. A ver, voy a intentar picar por aquí. A ver si puedo. Llegar a bajar de forma segura. Espero que sí, pero no me encuentro el lava. Por ahora me parece bastante normal, no hay nada raro que digamos, pero quién sabe. Dios, qué oscuro.
el más alto, prefiero esto. Ok, sí, pudimos bajar de forma segura. Ok, bajamos. Bien, muy bien. No, váyanse, por favor, váyanse. Adiós, adiós. Ay, no, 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 no. Dios, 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 no. Dios, no, que si me muero. Qué asco. Qué asco con estos bichos, de verdad. Qué asco. Muéranse ya. Ay, Dios. ¿Qué hago? Bueno, con el hacha. No lo alcanzo. Dios. Ay, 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 ay. Mueran. Mueran, mueran, desgraciado. Adiós. Casi me muero. Otra vez. Dios. Muere, queda otro. ¿Dónde está? Se fue. Está ahí. Adiós. Ahí queda otro. Adiós. Listo. Queda uno. Dos. Sí. Ya. Voy a tapar esto, no voy a hacer que me muera. Que me conozco. Me conozco y sé lo propenso que soy a morir en estas situaciones. Ay, Dios, hay que estar seguros de todo siempre. Bien, listo, seguro. Más o menos. ¿De dónde? Ay, Dios. Te la voy a devolver, te vas a morir. No, quítate tú. Dios. Ok. Toca volver. Dios mío, no puede ser. Muere. Ay, Dios santo. No voy a poder. Ya se fue. Ay. Lo que pensaban son estos, no dejan de salir. Qué asco. El gas creo que sí se fue. Adiós. Tengo que hacer otra espada ya. Esa buena. Me da mucho daño para matar a estos desgraciados. Ahí ya. Muere. Adiós. Ay. Au. No, caí en lava. Dios. ¿Qué me pasan estas cosas a mí? Dios. Me voy a morir quemado. Por favor, Dios. Es tan complicado. Ay. Realmente quiero salir de aquí. Este bioma asqueroso. Dios. Ya me van a perseguir. A ver.
adelantados. Dios. Dios santo, estoy atrapado aquí. Puede ser. No encerrar, no encerrar. Dios, no puede ser que sea tan complicado. Ay, ay, ay. Estoy muriendo. Puede ser que sea tan complicado, amigo. Ay Dios, yo creo que voy a cortar y cuando logre salir de esta situación nos vemos, chicos. Deseemos suerte. Bueno chicos, logré salir de esa situación muy a las últimas porque ya no tengo comida, ya no tengo antorchas, encontré otro mineral, se llama infernalista. Parece que también tiene el mismo uso que los otros. Tengo que volver porque literalmente no tengo comida, no tengo nada, tengo que volver a casa. Pero no encontrarme más o menos en la misma situación de antes. Creo que no voy a correr tanto, voy a gastar la comida y no voy a poder huir. A ver, voy a correr nada más, no voy a saltar porque no voy a consumir más la comida y ya no tengo ni carbón, tengo que buscar carbón para cocinar más comida. Aquí vamos. Hay un gas, ya me lo seguro. No. ¿Dónde está? Aquí está. No demoras, ay. Dios, estuvo muy cerca, no. Tenemos que volver, ya. No me jodas, no me jodas. Estás jodiendo. Creo que no spawné un Magma Q. Ahora, cruza el portal. Ok. Ay. Ahí sí tenía comida. Ay, qué cagazo me pegué. Asqueroso. Dios mío. Qué asco. Necesito comida, Dios. Ay, me vale madre, voy a poner esto aquí. Ya todo esto. Dios mío, qué intenso estuvo eso. Demasiado intenso. Necesito más comida. Dios mío. Que es algo. Sí. A ver, necesito comida. Ya. Ahora me hago otra espada y la encanto. Con estos niveles solo puedo encantar más cosas. A ver. Necesito mucha comida. Voy a ver toda esta madre con esto cocino. Pero no importa, voy a tener que gastar este tipo también. Ok. Más animales, necesito más animales. A ver. Otro aquí. A ver, ¿dónde hay más animales? ¿Dónde hay más? No aparezca, los necesito por favor. Los necesito. A ver, este mineral. Vamos a ver. ¿Servirá para hacer espadas o algo? A ver. Sí, mira, armadura.
Voy a hacer una espada. ¿Cuánto hace la espada? 10 de daño hace la espada. La voy a hacer. Wow, se ve muy chido. Wow. Voy a cocinar esto. La voy a encantar, la voy a encantar. Voy a ver cosas y la voy a encantar. Esto y esto. Maldición de los atrópodos no me sirve. Poder y el vampiro. El escudo lo podrá encantar, no lo sé. Está súper gastado. No puedo. Creo que encantamiento me da potencia. Ay Dios, no puede ser. Encantamientos de porquería. Voy a guardar estas cosas. ¿Qué más? La pólvora. A ver, aquí está, ponemos esta. Vamos a dormir. Voy a necesitar arco, voy a necesitar... Bueno, creo que tengo un arco. A ver si... no tengo flecha. Voy a tratar de usarla solo con los gas. A ver. Poder 1. Primero. Un momento a ver si se le autorizaron los encantamientos para la espada. No, bueno, tirado 1. 11 de daño. Es algo más. Con eso me conformo. Y esto también voy a cocinar. Podemos pasar desde el escudo. El mago ya se me hizo miércoles. Necesito otra hacha. ¿De qué me hago el hacha? ¿De qué me hago el hacha? Tengo muchas cosas aquí. Y también se me la hacha de esto. A ver. Hacha, ¿dónde está el hacha? Aquí está el hacha. Y lo guardamos. Ok, ya tenemos mucha más comida. Creo que con esto vamos a estar medianamente bien. Espero. A ver. Guardo esto. Guardar en otro lado. Voy a guardar esto aquí. Ahí va, todo ahí. Listo. A ver, ahora deberíamos estar mejor. Si se me rompe la armadura, bueno, después me haré otra. Pero esperemos que todo salga bien, medianamente. A ver. Ahí vamos. De nuevo a sufrir. Ahí estamos. A ver. Vamos a volver. Creo que le podría disparar un gas. Y aquí. Bien. ¿Bloqueo la lágrima? No, pólvora. No sé por qué no me dan la lágrima. Dios, tenía al lado. Aquí, ahí. Ok. Ay, pero ¿de dónde viene este borrete? Ok, con esta espada ya no, espero que ya no sea tanto problema. Hacer 11 de daño. Así que debería estar bastante bien. Vamos a seguir picando a ver si encontramos algo más. O si logramos llegar a un bioma medianamente decente. Ay, antorchas no me traje. No, es que no tengo carbón. No puede ser.
algo importa. Vamos a seguir, vamos a seguir. Por aquí habrá algo, me pregunto yo. Una forma de salir, algo, Dios, por favor. Que no hay nada. No hay literalmente nada. Ay, ay, ay. No puede ser. Dios, perdón, que tuve que pausar, pero es que de verdad no sé por qué se me está complicando demasiado explorar el Nether, no sé qué pasa. Aquí acabo de encontrar un mineral raro que estos colores me suenan de algo, no sé. Es muy raro. A ver. ¿Qué es esto? Eco. Esto es del Warden. ¿Qué? Mineral de Warden. ¿Qué onda con esto? A ver, si es de Warden esto no puede ser bueno. Yo lo voy a meter en un saco ya, no voy a hacer que sea tóxico, yo que sé. A ver, muy raro, muy raro. Vale, Dios, odio, vale, me caí. Dios mío, odio este bioma asqueroso. Puede ser que sea tan complicado. Yo creo que me debería ir ya de aquí. No tengo nada más que hacer. A ver, voy a buscar por donde vine y me voy. A ver, era por aquí, ¿no? Ahí ya. Sí, aquí era, que no sé, es una caída. Y con cuidado, no matarme. A ver, con mucho cuidado, tampoco quiero caer en la lava. Ok, estamos pasando. Ok, vamos a volver, ya está. No tenemos nada más que hacer aquí, vámonos. Vámonos, ya de aquí. A ver. En algún momento, bueno, seguiré buscando todo para ver si matando a la dragona puedo salir de este mundo tan extraño y complicado. Corremos, vamos a correr. Que no nos alcance nada. Ok. Ahí. Ok, ya estamos a salvo. Ay, Dios. Bueno, entre muchas comillas. Estaría aquí. Bueno, adiós. Tienen que tener que de vale. Adiós. Ok. Estamos de nuevo en casa. A ver. Lo que sí. Este mineral. Si es de Warden no creo que sea muy seguro. Aunque se me desbloquearon crafteos. Pero no sé qué pueda pasar. Por ahora lo voy a guardar aquí. Y a ver los otros minerales que encontramos. Ok. Encontramos la piedra, la infernalita. Encontramos esto, gran rubí. También parece ser que estos 4 son minerales de negro. Los voy a poner aquí apartados. Bueno, estos 3. No sé si habrá alguno más. Por ahora solo hemos encontrado esos 3 minerales. Que a ver, se ven interesantes. No sé qué podemos hacer con ellos, aparte de armaduras y cosas. No lo sé, yo voy a averiguar qué puedo hacer. Porque de verdad que esto es... De verdad que esto es muy raro. A ver. Ok. Bueno chicos, voy a tratar de ver qué hago con respecto a esto. Espero haya alguna forma de, no sé, averiguar qué puedo hacer con esto, si es tóxico, si es peligroso.
Pero bueno, por ahora lo vamos a dejar por aquí. Espero que les haya gustado. Si fue así, recuerden que pueden darle like y suscribirse. Así que nos vemos hasta la próxima, chicos. Adiós.